paṭisaṅkhī vuppati ဟူ၍ ခါဆရာမ ခင်မြတ်တို့ မြစ်ဆိုတော်မူအပ်သည်နှင့်အညီ ဤယခုဥပုသ်ပြုရာသိမ် မဟာသိမ် ခန္ဓာသိမ် မဟုတ် ကာမသိမ်ဖြစ်၍ သံဃာတော်များ မရှိတော့သည့်အတွက်ကြောင့် ဆန္ဒကိုဆောင်လျှင် ပါဠိသုတ်တိကိုဆောင်လျှင် ဆောင်အပ်သောပါဠိသုတ်တိကို သံဃာတော်အား လျှောက်ထားခြင်းကိစ္စမရှိ ဖြစ်ပါပြီ ရှင်ဘုရား။ ဥတုသည် နွေမိုးဆောင်းဟူ၍ သုံးပါးပြရှိရာ ယခုရောက်ဆဲဥတုသည် နွေဥတုဖြစ်ပါပြီ ရှင်ဘုရား။ ထိုနွေဥတု၌ ရှစ်ပက္ခရှိရာ လွန်သောပက္ခမရှိ ရောက်ဆဲပထမပက္ခဖြစ်၍ ခုနစ်ပက္ခ ကြွင်းကျန်ပါသေးသည် ရှင်ဘုရား။ ယခုအခါ သိမ်အတွင်း၌ စုဝေးရောက်ရှိလာကြကုန်သော ရဟန်းတော်တို့၏ အရေအတွက်က 13 ပါးဖြစ်ပါပြီ ရှင်ဘုရား။ ယခုအခါ ဘိက္ခုနီမတို့အား ဩဝါဒအလို့ငှာ သံဃာတော်အား လျှောက်ထားခြင်းကိစ္စမရှိ ပြီးပါပြီ ရှင်ဘုရား။ ဤငါးပါးသောကိစ္စတို့ကို သံဃာစည်းဝေးပြီးသည့်နောက် ပါတိမောက်မပြတ်မီ ရှိခိုးနမ်းပြုအပ်သော ကျောင်းပုပ္ပကိစ္စတို့ကို မြစ်ဆိုတော်မူအပ်ပါကုန်၏ ရှင်ဘုရား။ Uposatho yāvatikassa bhikkhu kammapattabhāgapattiyo ca na vijjanti, vijanīyā ca puggalā tasmiṃ na honti pattakallaṃ vussati ဟူ၍ ခါဆရာမ ခင်မြတ်တို့ မြစ်ဆိုတော်မူအပ်သည်နှင့်အညီ ဥပုသ်ဒီနေ့၏ ဆွမ်းအားဖြင့် ဆယ့်သုံးရာသီဥပုသ်၊ ပဏ္ဏရာသီဥပုသ်၊ သမဂ္ဂင်ဥပုသ်ဟူ၍ သုံးပါးပြရှိရာ ပဏ္ဏရာသီဥပုသ်ဖြစ်ပါပြီ ရှင်ဘုရား။ ပြုတတ်သောပုဂ္ဂိုလ်၏ ဆွမ်းအားဖြင့် သံဃာဥပုသ်၊ ဂဏဥပုသ်၊ ပုဂ္ဂလဥပုသ်ဟူ၍ သုံးပါးပြရှိရာ သံဃာဥပုသ်ဖြစ်ပါပြီ ရှင်ဘုရား။ ပြုတတ်သော ခြင်းရာ ကာတဗ္ဗကာရ ဆွမ်းအားဖြင့် သုဒ္ဓုဒိသဥပုသ်၊ ပါဠိသုတ်တိဥပုသ်၊ အဓိဋ္ဌာန်ဥပုသ်ဟူ၍ သုံးပါးပြရှိရာ သုဒ္ဓုဒိသဥပုသ်ဖြစ်ပါပြီ ရှင်ဘုရား။ ထိုသုဒ္ဓုဒိသဥပုသ်၌ အနည်းဆုံး ပကတိယဟန် လေးပါးရှိမှ လျောက်ပတ်ရာ ယခုအခါ လေးပါးမက 13 ပါးသော သံဃာတော်တို့သည် အချင်းချင်း နှစ်သောင်းထောင် အဓမ္မ ဆက်ဆံလျက် တသိမ်ကြီး၌ စုဝေးတည်ရှိနေကြပါကုန်၏ ရှင်ဘုရား။ ထိုရဟန်းတော်တို့သည် အချင်းချင်း စေတနာကံပြု၍ သဘောတူ ဝတ္ထုကြောင့် သိသောတပါးက အဘဒ္ဒမလည်း ကင်းစင်ကြပါကုန်၏ ရှင်ဘုရား။ လူအစရှိသော နှစ်ကျိပ်မြောက်သော ဝိဇ္ဇနီယပုဂ္ဂိုလ်တို့ကိုလည်း သံဃာတော်၏ နှစ်သောင်းထောင်မှ အဖတ်ပြုပြီးဖြစ်ပါသည် ရှင်ဘုရား။ အင်္ဂါလေးပါးနှင့် သင့်လျော်ရေတွက်သောကံကို လျောက်ပတ်သော ဥပုသ်ကံဖြစ်သဖြင့် ပတ္တကဏ္ဍတို့ကို မြစ်ဆိုတော်မူအပ်ပါကုန်၏ ရှင်ဘုရား။ Pubbakaraṇa pubbakicchāni samāpetvā pīḷitā paṭighātā samaggatā bhikkhusaṅghassa anumatiyā pātimokkhaṃ ārādhanaṃ karoma. Sādhu, sādhu, sādhu. Suṇātu me bhante. Taṃ kho visuposatho paṇṇaraso yadidaṃ katapaṭṭhānaṃ. Taṃ kho uposathaṃ kareyya pātimokkhaṃ udditeyya. Kiṃ pubbakiccaṃ pāṭitottaraṃ āyasmanto ārocetha pātimokkhaṃ desethāmi. Taṃ tatheva taṃ tatha idaṃ kinnoma manasi karoma yadatthāya paṭiṭṭho vippeya kantiyā paccayā tumhehi bhavitabbaṃ. Tumhehi bhavena kho panāyasmanti visodhāti vadethāmi. Yathā kho pana tissā buddhassa veyyākaraṇā hoti evameva evarūpāya abhiṭhāya yāvatatiyaṃ nisāmitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ nisāmiyamāne saramāno santenaṃ appasannenaṃ vippeyya tañca na musāvādassa hoti. Tañca na musāvādo kho panāyasmantā saṇhāhi gotamo vuṭṭhāpevatthā. Tasmā saramānena bhikkhunā appannena visodhabbā bhikkhunā saṇhāya paccayā vigattabbaṃ vigatahitappātu hoti. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ. Tatthāyasmante pucchāmi kaccittha viruddhā. Dutiyampi pucchāmi kaccittha viruddhā. Tatiyampi pucchāmi kaccittha viruddhā. Viruddhatthāyasmanto tasmā tumhe evametaṃ dhārayāmīti. Tatra ime cattāro pārājikā dhammā uddiṭṭhā āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhunā sikkhasahassī vā samāpanno sikkhāṃ aticchekkhāya dubbalyaṃ vigato vā methunadhammaṃ bhikkhave antamaso tiracchānagatāyapi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmaṃ vā araññaṃ vā ādiṃ aṭṭhī aṭṭhimiṃ adhiheyya yathābhiññāya tena rājāno soraṃ ketvā anuyyoṃ vā paniyyoṃ vā pabbājeyyoṃ vā soropi bālopi mūḷhopi thenosīti. Tathārūpāhareṇa adhiyamānoyampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu tisañca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya tattha hārakaṃ vosāpamedeyya mānavānaṃ vā samādapeyya mānāya vā samādapeyya mānāya vā samādapeyya. Ambho piṭakayo jīvitena pāpakena dujjīvitena matante jīvitā seyyosi iti cittamano cetasino ponekhabbhiyāyena mānavānaṃ vā samādapeyya mānāya vā samādapeyya ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu na vijānāti no saddhammaṃ adhupaññāhikaṃ lāmaṇiyyaṃ ñāṇadassanasamuggāhasāsayā iti jānāmi iti passāmīti tato aparena dhammena samanuggāhiyamāno vā samanuggāhiyamāno vā āpannā vā visodhabbā evaṃ vadeyya ajānāmi vā huvā saṃsarāmi apassaṃ passāmīti tucchaṃ mukhāvilapeyyāti ñattharatthi mānāyampi pārājiko hoti asaṃvāso. Pavutthajā kāyakammaṃ sattāro pārājikā dhammā, ye taṃ bhikkhu ñātaraṃ vā aññataraṃ vā abhijitho anālapphatti, bhikkhu tathevāya vācāya kuṭeṇḍu, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha pituttā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha pituttā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha pituttā? Pituttattayasmanto sattamanto evametaṃ dhārayāmīti. Ime kho panāyasmanto tikarassa saṅghādisesā dhammā uppajjitvā āgañchanti. Nisethanikā dukkhavipassinañca suciṇṇañca saṅghādiseso. Yomana bhikkhu osenno viviññatena siṭṭhina mātugāmena, mātugāmena. Yomana bhikkhu osenno viviññatena siṭṭhina mātugāmena saddhiṃ kāyasaṃsaggaṃ samādijeyya, hatthaggahaṃ vā veniggahaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa paramaṇḍanaṃ saṅghādiseso. Yomana bhikkhu osenno viviññatena siṭṭhina mātugāmaṃ duṭṭhullaṃ eva sāyuṃ uppādeyya, yattha yuvā yuvateme utupasaṃ, iddhāhi saṅghādiseso. Yomana bhikkhu osenno viviññatena siṭṭhina mātugāmassa santike aṭṭhagāmapārisiyā yāvana bhāseyya, itaragāmehi pārisiyānaṃ yamādittaṃ tiṇavantaṃ gilānatamhaṃ antamassāraṃ, etena dhammena pārisiyāti me utupasaṃ, etena saṅghādiseso. Yomana bhikkhu tiṃsariyaṃ samādijeyya, itthiyā vā purisamante purisassa vā itthimante jāyasaneva jātassaneva antamasottesikayapi saṅghādiseso. Paññāsikāya pana bhikkhunā kuṭeṇḍukiramānena assāmikaṃ asotisamānikaṃ kāretabbaṃ. Tattha idaṃ pamāṇanti. Asoto tattha vidattiyo dukkhassa vidattiya. Siriyaṃ dassantā bhikkhū bhaññetabbaṃ utudesanāya. Tehi bhikkhūhi utudesetabbaṃ kātabbaṃ sabbakammaṇaṃ. Kārabhesi bhikkhu utusamaye abhikkamane. Paññāsikāya kuṭeṇḍu kāreyya bhikkhū vā nābhiññeyya utudesanāya pamāṇaṃ vā atikkāmeyya saṅghādiseso. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kiyamānena sassāmikaṃ asotisaṃ bhikkhū bhaññetabbaṃ utudesanāya. Tehi bhikkhūhi utudesetabbaṃ kātabbaṃ sabbakammaṇaṃ. Kārabhesi bhikkhu utusamaye abhikkamane. Mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya bhikkhū vā nābhiññeyya utudesanāya saṅghādiseso. Yomana bhikkhu bhikkhuṃ doso doso avikkhittena amanikena pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, appeva nāma na hi mama siyā jāveyyāti, tato aparena dhammena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā amanikesseva sandiṭṭhānā hoti, bhikkhu ca dosaṃ tiṭṭhati saṅghādiseso. Yomana bhikkhu bhikkhuṃ doso doso avikkhittena heyyabhāgiyassa ṭhikānassa kiñci sandiṭṭhaṃ upādāya pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, appeva nāma na hi mama siyā jāveyyāti, tato aparena dhammena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā heyyabhāgiyesseva sandiṭṭhānā hoti, kocideso diṭṭhamattho upādinno, bhikkhu ca dosaṃ tiṭṭhati saṅghādiseso. Yomana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya abhikkameyya, bhedaṃ asaṃvācinikaṃ vā ṭhikānaṃ samādāya abhikkāmussa tiṭṭheyya, so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vācaniyo: Māyasmā samaggassa saṅghassa bhedāya abhikkāmi, bhedaṃ asaṃvācinikaṃ vā ṭhikānaṃ samādāya abhikkāmussa aṭṭhāti. Imettāyasmā saṅghena samaggo hi saṅgho samudamāno vivaḍḍhamāno ekuddeso phāsuvihārīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva abhikkanīyeyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvasaccaṃ samanuggāhitavvo tassa vinniccakāya. Yāvasaccaṃ samanuggāhiyamāno taṃ vinnicceyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce vinnicceyya saṅghādiseso. Tatheva kho pana bhikkhu dā bhikkhu honti, ubho ca bhagavatā evaṃ vadeyya, tatra vā evaṃ vadeyya: Māyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kiñci avasutthā dhammavādesi, so bhikkhu vinayavādesi, so bhikkhu āmaṅkesi, so bhikkhu santi sādhu tesaṃ ārāya voharati, jānāti no bhāsati, āmaṅkadīkaṃ kamatīti. Te bhikkhū bhikkhūhi evamāhu vacanīyā: Māyasmā evamavasutthā. Na ce so bhikkhu dhammavādī, na ce so bhikkhu vinayavādī, māyasmā tānampi saṅghāpeyo abhisetta sammeta, yasmā saṅghena samaggo hi saṅgho samudamāno vivaḍḍhamāno ekuddeso phāsuvihārīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamānā tatheva abhikkanīyuṃ. Te bhikkhū bhikkhūhi yāvasaccaṃ samanuggāhitabbā tassa vinniccakāya. Yāvasaccañca samanuggāhiyamānā taṃ vinnicceyyuṃ, iccetaṃ kusalaṃ, no ce vinnicceyyuṃ saṅghādiseso. Bhikkhu paneva dussajātiko hoti uddesabyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno asantaṃ avassayaṃ karoti: Mā māyasmanto kiñci avasutthā gilānaṃ vā appakkaṃ vā, abyāpajjhaṃ na kiñci vakkhāmi gilānaṃ vā appakkaṃ vā, virammatāyasmanto mama vacanāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Māyasmā asantaṃ avassayaṃ akāti, vaceyyāmeva yadhammaṃ asantaṃ, karotu āyasmāpi bhikkhū vadatu sahadhammena, bhikkhūpi āyasmanti vakkhanti sahadhammena, evaṃ dvimetaṃ hi tassa byavappaṭiṭṭhā ekapaṭiṭṭhā aññaññavacanena aññaññavuṭṭhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva abhikkanīyeyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvasaccaṃ samanuggāhitavvo tassa vinniccakāya. Yāvasaccañca samanuggāhiyamānā taṃ vinnicceyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce vinnicceyya saṅghādiseso. Bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati kuladūsako pāpakammasāro. Tassa kho pāpakammāsārā tiṭṭhanti ceva doyanti ca kulaniccena duṭṭhāni tiṭṭhanti ceva doyanti ca. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Āyasmā kho kuladūsako pāpakammāsāro, āyasmato kho pāpakammāsārā tiṭṭhanti ceva doyanti ca kulaniccāyasmatā duṭṭhāni tiṭṭhanti ceva doyanti ca. Pakkamattāyasmā hi mama avasānaṃ te udāvāsināti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya: Jhānagāmino ca bhikkhū, rodhagāmino ca bhikkhū, mohagāmino ca bhikkhū, bhayagāmino ca bhikkhū, tadītikāya āpattiyā ekaṃ pabbājanti, ekaṃ na pabbājantīti. Tato bhikkhū bhikkhūhi evammatā vadanīyo: Mā etamayaṃ ovāsa, na ca bhikkhū jhānagāmino, na ca bhikkhū rodhagāmino, na ca bhikkhū mohagāmino, na ca bhikkhū bhayagāmino, ahetuṃ kho kulapīto kho pabbatamācāro, ahetuṃ kho gotamācārā tiṭṭhanti, ceva tuyhaṃ ca kulāni ca yadammatā tiṭṭhanti, tiṭṭhanti ceva tuyhaṃ ca, tiṭṭhanti ceva tuyhaṃ ca. Tato bhikkhū bhikkhūhi evammatā vadanīyo: Mā etamayaṃ, tato bhikkhū bhikkhūhi evammatā vadanīyo: Mā etamayaṃ, tato bhikkhū, yāvadātuṃ cittamadhupaṭīyamāno taṃ paṇidhejeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṇidhejeyya taṃ adhiṭṭheto. Uddiṭṭhā kho etamanto tiratā taṃ adhiṭṭhekattamāno vā paṭhamāpattikā cattāro yāvatatiyaṃ kāye taṃ bhikkhuṃ ñattaraṃ vā aññataraṃ vā abhiññitvā yāvatiyañca na passatīti, tāvatiyaṃ tena bhikkhunā āgamā pivuṭṭhabbaṃ, pivuṭṭhabbeva tena bhikkhunā uṭṭhāsaratthaṃ bhikkhumānatthāya pabbājitabbaṃ. Senamānatto bhikkhu yathātiyaṃ vītitikkhaṇo bhikkhu taṃ kho, tattha bhikkhu abbhetabbo, ekenābhijjhevino vītikkhaṇo bhikkhu taṃ kho, taṃ bhikkhuṃ abbheyyato ca bhikkhu nābbheto teca bhikkhu kārassa ayaṃ tatthatthameci. Tattha yattamanti puccāmi, kaccittha viruddhā? Dutiyampi puccāmi, kaccittha viruddhā? Tatiyampi puccāmi, kaccittha viruddhā? Viruddhatthā yattamanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmīti. Ime kho pana yattamanto dve aniyataddhammā uddiṭṭhā āgacchanti. Tato pana bhikkhu mātugāmena tatreva kho ekāya rohopajjanayatane laṅkamiye nidassaṃ kappeyyatanena tatreva vāsattha upādikā dahetvā tiṇṇaṃ dhammānaṃ ñaturena vā teyya pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā nidassaṃ bhikkhu pajānamāno tiṇṇaṃ dhammānaṃ ñaturena kāretabbo pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā yena vā sā tatreva vāsattha upādikā vadeyya, tena tato bhikkhu kāretabbo, ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana pajānātanaṃ hoti, na laṅkamiyaṃ, nesa kho hoti mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi oppādito. Tato pana bhikkhu tattha dutiyatthāne mātugāmena tatreva kho ekāya rohonidassaṃ kappeyyatanena tatreva vāsattha upādikā dahetvā tiṇṇaṃ dhammānaṃ ñaturena vā teyya saṅghādisesena vā pācittiyena vā nidassaṃ bhikkhu pajānamāno tiṇṇaṃ dhammānaṃ ñaturena kāretabbo saṅghādisesena vā pācittiyena vā yena vā sā tatreva vāsattha upādikā vadeyya, tena tato bhikkhu kāretabbo, ayampi dhammo aniyato. Uddiṭṭhā kho etamanto dve aniyatadhammā, tattha yattamanti puccāmi, kaccittha viruddhā? Dutiyampi puccāmi, kaccittha viruddhā? Tatiyampi puccāmi, kaccittha viruddhā? Viruddhatthā yattamanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmīti. Ime kho pana yattamanto tiṃsa nikkhikiyā pācittiyā dhammā uddiṭṭhā āgacchanti. Iddhitācīvaradhamme bhikkhunā upasatthambe kaṭhine dasaparamatibhekkhā cīvaraṃ dhāretabbaṃ, taṃ tikkhamayyato nikkhikiyyaṃ pācittiyaṃ. Iddhitācīvaradhamme bhikkhunā upasatthambe kaṭhine ekaddhānadise bhikkhuticīvarena vippavattiyā aññatra bhikkhusammutiyā nikkhikiyyaṃ pācittiyaṃ. Iddhitācīvaradhamme bhikkhunā upasatthambe kaṭhine bhikkhuno pariva akālacīvaraṃ uddiseyya atikkhamānena bhikkhunā paggayhetabbaṃ, paggayhassa khippaṃ kāretabbaṃ, no ca saparipurimassa paramatena bhikkhunā cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ, na ca paripūriyā tatiyā passatthāya tato seyyo, nikkhippeyya tatiyāpi passatthāya nikkhikiyyaṃ pācittiyaṃ. Tato pana bhikkhu iññātikāya bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ dhovāpeyya vā rajāpeyya vā ukkoṭāpeyya vā nikkhikiyyaṃ pācittiyaṃ. Tato pana bhikkhu iññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra pārivuttakā nikkhikiyyaṃ pācittiyaṃ. Tato pana bhikkhu ñatturaṃ khatteva khattāneva cīvaraṃ viññāpeyya aññatra samaneyya nikkhikiyyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo, isena cīvaro vā hoti bhikkhunatthacīvo vā, ayaṃ tattha samayo. Kiñci ñattuko khatti vā khattāni vā pūri cīvehi, diyaḍḍho pavāreyya santukkhaparamattena bhikkhunā tato cīvaraṃ dhāritabbaṃ, tato ce uddisāriyeyya nikkhikiyyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhu upareva uddiṭṭhā ñattukatthā khattissa vā khattanīyā vā cīvaracetāpanā upakkhaṭaṃ hoti. Iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā idha nāma bhikkhuṃ cīvarena issāretāmīti. Tattha seso bhikkhu pubbe aviddho upasikamitva cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata mā ahetamhā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā issārehīti, kalyāṇadhammassa upādāya nikkhikiyyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhu upareva uddiṭṭhā uppannā ñattukānaṃ khattīnaṃ vā khattanīnaṃ vā paccekacīvaracetāpanāni upakkhaṭāni honti. Imehi mayaṃ paccekacīvaracetāpanehi paccekacīvarāni cetāpetvā idha nāma bhikkhuṃ cīvarehi issāretāmāti. Tattha seso bhikkhu pubbe aviddho upasikamitva cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata mā ahetamhā imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā issāretha, ubho vā santā ekenapi kalyāṇadhammassa upādāya nikkhikiyyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhu parivāritagasavārassa poppo vā byāmaṇo vā kappiko vā dutena suracchitapaṇṇākiṇeyyā, iminā suracchitapaṇṇena suracchitapetvā ekanāma bhikkhuṃ sīvena issati iti dose duddosaṃ bhikkhu upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho bhante āyasmantā uddiṭṭhasuracchitapaṇṇaṃ ābādhaṃ paṭiggaṇhatu āyasmā suracchitapaṇṇanti. Tena bhikkhunā so duso evamantā vacanīyo: Na kho mayaṃ āvuso suracchitapaṇṇaṃ paṭiggaṇhāma, sīveñca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma kālena kappeyyanti. Dose duddosaṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atthi panāyasmanto kho sīveyyā ussakkaroti sīvaddikkhetā bhikkhave bhikkhunā veyyāvatti niddisitabbo ārāmiko vā upāsako vā. Ito kho āvuso bhikkhunā veyyāvusakkaroti. Dose duddosaṃ veyyāvusakkaraṃ saññāpitvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvusakkaraṃ niddisi saññātottho mayaṃ upasaṅkamassa āyasmā kālena sīvena taṃ issarissatiti. Sīvaddikkhenā bhikkhave bhikkhunā upasaṅkamitvā dusikkhaṃ soritabbo sāritabbo atho mayaṃ āvuso sīvenāti. Dusikkhaṃ soriyamāno sāriyamāno taṃ sīvaraṃ pinibbādeyya, issitaṃ kusalaṃ no ce pinibbādeyya. Catukkhattaṃ piñcakhattaṃ chakkhatthuparamaṃsu nibbutena udditthātabbaṃ. Catukkhattaṃ piñcakhattaṃ chakkhatthuparamaṃsu nibbuto udditthāsikkhamāno taṃ sīvaraṃ pinibbādeyya, issitaṃ kusalaṃ. Tato ce uttari vāyāmamāno taṃ sīvaraṃ pinibbādeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ no ce pinibbādeyya. Yassattha suracchitapaṇṇaṃ ābādhaṃ tadassāmāva gantabbaṃ duso vā pāhitabbo. Yaṃ kho soma āyasmanto bhikkhu uddiṭṭhasuracchitapaṇṇaṃ piniṭṭhaṃ, na taṃ tassa bhikkhuno keci attanugoti. Yo santaṃ āyasmanto sakkhamāvosakaṃ vināsati, yaṃ tadassāmesi. Kaṭhinavaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu kosiyamissakaṃ saddassaṃ kārapeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sodhakāḷhakaṃ nakkhattakalomānaṃ saddassaṃ kārapeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā saddassaṃ kariyamānena bhivāgasodhakāḷhakaṃ nakkhattakalomānaṃ ādātabbaṃ sacchikaṃ odātānaṃ sarucchaṃ kosiyānaṃ. Nāḷā ce bhikkhu bhivāge sodhakāḷhakaṃ nakkhattakalomānaṃ sacchikaṃ odātānaṃ sarucchaṃ kosiyānaṃ navaṃ saddassaṃ kārapeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā saddassaṃ kārapetvā chabbassāni dhāretabbaṃ odānasesānaṃ vusānaṃ sañchannatthaṃ uddisitvā vā uddisitvā vā aññaṃ navaṃ saddassaṃ kārapeyya, aññatra bhikkhusammutiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niddisanasaddassaṃ pana bhikkhunā kariyamānena purāṇasantattassa dhammassa dukkaṭā vidatthi ādātabbā dubbaṇṇakaraṇāya. Nāḷā ce bhikkhu purāṇasantattassa dhammassa dukkaṭā vidatthi navaṃ niddisanasaddassaṃ kārapeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno parivāretanakkhattapipphalassa ekakalomāni obhijeyyuṃ, atikkramānena bhikkhunā parigahitabbāni, parigahitvā tiyojanaparamāni aṭṭhahitabbāni asante hārake. Tato ce uttari hāre asantepi hārake, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jātarūparajataṃ okkanīyā vā, yo pana bhikkhu iññattikārāya bhikkhuniyā ekakalomāni dhovāpeyya vā rajāpeyya vā vijaṭāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jātarūparajataṃ okkanīyā vā okkanāpeyya vā upanigahitaṃ vā sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rupiyyakaṃ vohāraṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kāyavikkayaṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kosiyavaggo dutiyo. Dasāhaparamaṃ sīlikapato dhāretabbo santikkhamāya, so nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu uṇṇābhiñjā bhantarena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ chetāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhupaṭibhāya niddisitabbo. Yo ca tassa bhikkhuno paṭibhāya pattappiyanto, so tassa bhikkhuno paṭṭhātabbo. Yaṃ te bhikkhu patto yāva vedanāya dhāritabboti, yaṃ tadassāmesi. Yāni kho pana tāni gilānānaṃ bhikkhūnaṃ paṭiccāyāni, yāni te pacchāni, te yadidaṃ sabbinnavanikaṃ sīlaṃ paṭiggaṇhitaṃ, tāni paṭiggahetvā dasāhaparamaṃ santindikārakaṃ vippamutitabbāni santikkhāmāya, so nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Māsocito khemānanti bhikkhunā vussikassādhikacīvaraṃ pahīyitabbaṃ. Aḍḍhamāsocito khemānanti katvā nivāsetabbaṃ. Odāno ce māsocito khemānanti vussikassādhikacīvaraṃ pahīyeyya. Odānaḍḍhamāsocito khemānanti katvā nivāseyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sāmaṃ cīvaraṃ datvā kupito na samādaye, iccheyya vā icchāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sāmaṃ dosaṃ viññāpetvā santāvahe cīvaraṃ vāyāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhu parivāretāya bhogappivāgasāni vā santāvahe cīvaraṃ vāyāpeyya, tatra cito bhikkhu puggalito upasaṅkamitvā santāvahe cīvaravikappaṃ āpajjeyya. Idaṃ kho āvuso cīvaraṃ mā uddissa veyyāti. Āyasmantañca karotha vedassatañca āpetañca dunnītañca dubbāvāhitañca dunnītavihitañca dubbisesihitañca karotha. Appeva nāma mayampi āyasmantaṃ na kiñci mattaṃ upadisseyyāmāti. Evañca so bhikkhu vutvā kiñci mattaṃ upadisseyya, antamaso petānamattampi, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Dasāhānāgataṃ kattikasemāsikapuggalā bhikkhuno paneva icchetacīvaraṃ uddisseyya, icchetamhinā mānena bhikkhunā parigahetabbaṃ. Parigahetvā yāvacīvarakārasamayā nikkhipitabbaṃ, tato ce uttari nikkhipeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Upavassaṃ kho pana Karttikapūraṇimayāme kho pana tāni dinnākāni senāsanāni sāsikasammatāni sabhipeyāni. Tatra dīpesu senāsanesu viharanto ācikkhamaṇo senāsanaṃ antarāgāre nikkhipeyya. Iyassa tassa bhikkhuno kocci vā bhikkhu senāsanena vippavatteyya, assa tassa paramantena bhikkhunā senāsanena vippavasitabbaṃ. Tato ce usi vippavatteyya, aññatra bhikkhusammutiyā adhicittiyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sahikaṃ lābhaṃ pahīnantaṃ attano pahīnameyya, anicittiyā pācittiyaṃ. Bhaddekarattako cācariyo. Uddiṭṭhā kho etamanto anicittiyā pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pussāpi kaccitthaviruddhā, dutiyampi pussāpi kaccitthaviruddhā, tatiyampi pussāpi kaccitthaviruddhā? Viruddhatthāyasmanto tasmā tuṇhī, evampi saṇṭhāyāmīti. Ime kho panāyasmanto dve anuvutti pācittiyā dhammā uddesayiṃsanti. Sañcānabbhūtavādī pācittiyā, omadavādī pācittiyā, bhikkhudesavuttī pācittiyā. Yo pana bhikkhu nūpasampannā karonto dhammaṃ vāceyya, pācittiyā. Yo pana bhikkhu nūpasampannena uttarisikkhāsā bhikkhūnaṃ sahadhātuṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena sahadheyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmattā uddissa pañcavācāhi dhammaṃ deseyya, aññañca veyyena purisaviggahena, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nūpasampannassa uttarimanussaṃ dhammaṃ āroceyya, bhūtassapi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa duṭṭhullaṃ āpattiṃ nūpasampannassa āroceyya, aññatra bhikkhusammutiyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhaviṃ gaṇheyya vā gaṇhāpeyya vā, pācittiyaṃ. Musāvādavaggo paṭhamo. Udagāmapariyāsāya pācittiyaṃ. Aññāvarikke vihārake pācittiyā. Ussappaṇṇake gilānake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sahikaṃ misaṃ vā bhīsaṃ vā bhīteṃ vā kucchaṃ vā hiṃ sokāti saṃsuddho vā saṃṭhapito vā saṃvikkhamanto neva uddeyyā, na uṭṭhapeyya, na pucchaṃ vā kiccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sahike vihāre seyyaṃ saṃsuddho vā saṃṭhapito vā saṃvikkhamanto neva uddeyyā, na uṭṭhapeyya, na pucchaṃ vā kiccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sahike vihāre jānaṃ pubbukataṃ bhikkhuṃ anupākicca seyyaṃ kappeyya, yattha samāro pissanti, so bhikkhumicchasīti, etadeva bhiyyaṃ karitvā niyaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupito nānāsamaṇo sahikā vihārā nikkatteyya vā nikkaṭṭhapeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sahike vihāre ubbhiveyya sakkuttiyā ahisappālakā misaṃ vā bhīsaṃ vā vinipīḷeyya vā vinipīḷeyya vā, pācittiyaṃ. Mālakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ karyamānena yāvatā dosa ekarattāpanāya āropasamphassāpanāya duṭṭhicchādanatthaṃ vihāreyyā appaṭitte cittena tiṭṭhatabbaṃ. Tato ce usi appaṭitteti citto tiṭṭheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṭikaṃ udakaṃ tiṇaṃ vā mattikaṃ vā señceyya vā señcāpeyya vā, pācittiyaṃ. Udagāmavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammanto bhikkhuniyo āvareyya, pācittiyaṃ. Sammantopi ce bhikkhu aṭṭhaṅgase dutiye bhikkhuniyo āvareyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpasiyā upasaṅkamitvā bhikkhuniyo āvareyya aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānā hoti bhikkhuniyā, tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya, anuggahetusseva bhikkhū bhikkhuniyo āvarantīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññatra parivāsakā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sepeyya vā sekāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā sessesaṃ vidatthe ekaddhānamaggaṃ piṭṭhīseyya antamaso gāmantaraṃpi aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo satthagāmiko hoti maggo sāsikasammanto sabbehi ayaṃ, tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā ekaṃ nāvaṃ viruḷheyya uddhagāminī vā adhogāminī vā aññatra tiriyañcaraṇāya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ bhikkhunībhāsitaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya aññatra pubbe girisamāramphaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā sete eko ekāya āhāro anisessaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Ovādavaggo tatiyo. Agilānena bhikkhunā eko vā saḷāpeno bhuñjitabbo, tato ce uttari bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Gaṇabhojane aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakālasamayo ayadānagamanassamayo nāvābhibhuñjanasamayo mahāsamayo samaṇaddasāpasamayo ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo ayaṃ tattha samayo. Bhikkhū parivārakulaṃ upagataṃ pūvehi vā manthehi vā byāhaṭuṃ pavāreyya, ācikkhamaṇena bhikkhunā duṭṭhipaccha pūrā pariggāhetabbaṃ, tato ce uttari parigaṇheyya, pācittiyaṃ. Duṭṭhipaccha pūre pariggahetvā tato byāhariyā bhikkhūhi saddhesaṃ vijacitabbaṃ, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu pussavivāhito nātiriccaṃ khānīyaṃ vā bhognīyaṃ vā kāreyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhū pussavivāhito nātiriccena khānīyena vā bhognīyena vā byāhaṭuṃ pavāreyya, handa bhikkhu khādavā bhuñjavā ti, jānā bhikkhū pussassapi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khānīyaṃ vā bhognīyaṃ vā kāreyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khānīyaṃ vā bhognīyaṃ vā kāreyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yāni kho pana tāni disabhojanāni, yāni kho pana tāni disabhojanāni seyyathīdaṃ, sabbe nava niddaṃ sīlaṃ dubbaṇṇhitaṃ miso maṃsa khīlaṃ cāti. Yaṃ pana bhikkhu evarūpāni paṭisallāni gilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya phasindeyya. Yaṃ pana bhikkhu adinnaṃ dukkhakkhandhāhāraṃ āhareyya aññatra udakadaṇḍabbo na phasindeyya. Bhojanavippo catuttho. Yaṃ pana bhikkhu asīlakattā vā vippasikattā vā vippasikāya vā taṭṭhakaññā vā bhojiyā vā adaṭṭheyya phasindeyya. Yaṃ pana bhikkhu bhikkhubyāhutto gāmaṃ vā nigamaṃ vā upekkhāya vivisesammati, tattha ṭhāpito vā aṭṭhāpito vā uyyojeyya, disāvutto na mettāya diṭṭhigatāya vā niddisā vā pātubhotūti, etadevāpi saṅgarayitva niyaṃ phasindeyya. Yaṃ pana bhikkhu sammodane kule dubhāgisā niddisaṃ kappeyya phasindeyya. Yaṃ pana bhikkhu mātugāmeṇa saddhehi obhesane aṭṭhahi niddisaṃ kappeyya phasindeyya. Yaṃ pana bhikkhu mātugāmeṇa saddhehi eko ekāya raho niddisaṃ kappeyya phasindeyya. Yaṃ pana bhikkhu animantito sabbadassamāno chandābhigguno phussāpure vassaṃ vā pisavassaṃ vā kule dussārittaṃ abhiseyya aññatra sameyya phasindeyya. Tatthāyaṃ samayo sūkaraṇasamayo sūkakāyasamayo yantarasamayo. Agilānena bhikkhunā sumattā pisā pavāṇā sāvitabba aññatra punappavāṇāya aññatra nissappavāṇāya, tato ce ukkhittakhiyeyya phasindeyya. Yaṃ pana bhikkhu obhayasāsīnaṃ dassanāya gaccheyya aññatra tattha dubhāvissa phasindeyya. Kiyyassa tassa bhikkhuno kocideva pisācena gamanāya tiratacirasaṃ tena bhikkhunā senāya vussitabbaṃ, tato ce uddivaseyya phasindeyya. Tiratacirasaṃ ce bhikkhu senāya vussamāno uyyodhigaṃ vā daggaṃ vā senābhūtaṃ vā niggadassanā vā gaccheyya phasindeyya. Asīlakattavippo pañcamo. Dūraṃ medhāya pāne phasindeyya, aṅgulipatodake phasindeyya, udake hatthadāme phasindeyya, nāsabhiye phasindeyya. Yaṃ pana bhikkhu bhikkhuṃ peṭṭhapeyya phasindeyya. Yaṃ pana bhikkhu agilāno vippasannaṃ vippasottiṃ samādaheyya vā samādahāpeyya vā aññatra tattha dubhāvissa phasindeyya. Yaṃ pana bhikkhu odhiyañca māsaṃ nahāyeyya aññatra sameyya phasindeyya. Tatthāyaṃ samayo diyato māso ṭhito gimhānasi vussānantaparamo māso esate aṭṭhāseyya māsā. Ullassamayo gilānasamayo gammasamayo gilānasamayo gammasamayo aṭṭhānagamannasamayo vassavussamayo yantarasamayo. Navaṃ pana bhikkhunā sīvalābhena asīlānaṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ nāññataraṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ ādātabbaṃ, nīlaṃ vā kaddamaṃ vā kāḷasamaṃ vā, nārāsi bhikkhu sīlaṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ nārāsi bhikkhu sīlaṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ aññatra dubbaṇṇakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya phasindeyya. Yaṃ pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā sikkhamānāya vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā sāmaṃ cīvaraṃ vikapissa vā appissa uddhāraṇaṃ paribhuñjeyya phasindeyya. Yaṃ pana bhikkhu bhikkhussa vassaṃ vā cīvaraṃ vā niṭṭhakaraṇaṃ vā tusīkaraṇaṃ vā kāyapadānaṃ vā appaṇidheyya vā appaṇidhāpeyya vā antamaso antavippopi phasindeyya. Dūrappāṇavippo chaṭṭho. Yaṃ pana bhikkhu tisañca pāṇaṃ tividhaṃ voropeyya phasindeyya. Yaṃ pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya phasindeyya. Yaṃ pana bhikkhu jānaṃ yathādhammaṃ nikkaraṇādhikaraṇaguṇakammāya ukhodheyya phasindeyya. Yaṃ pana bhikkhu bhikkhussa jānaṃ duṭṭhullaṃ apassaṃ pacchādeyya phasindeyya. Yaṃ pana bhikkhu jānaṃ ūnavīsativussaṃ puggalaṃ upasampādeyya, so ca puggalo anupasampanno, sesa bhikkhū kālassa itthaṃ tathāmehi phasindeyya. Yaṃ pana bhikkhu jānaṃ seyyathāsena saddhehi saṃvidhāya ekaṭṭhānamekaṃ piṭṭhaseyya phasindeyya. Yaṃ pana bhikkhu mātugāmeṇa saddhehi saṃvidhāya ekaṭṭhānamekaṃ piṭṭhaseyya, antamaso gāmantarampi phasindeyya. Yaṃ pana bhikkhu evaṃ vadeyya, saddhaṃ bhikkhave vata dhammaṃ desitaṃ jānāmi, yattha ime antarāyikā dhammā antarāyikā hotha bhikkhave vata, tepi devato nālaṃ antarāyeyyāti. So bhikkhu bhikkhū evamassa vacanīyo, mā adhamma evaṃ vaca, mā bhikkhave antā bhasseki, na hi sādhu bhikkhave vata appekkhānaṃ, na hi bhikkhave evaṃ vadeyya, sikkhapiya yena hotha antarāyikā dhammā antarāyikā hotha bhikkhave vata, uṃsavanā tepi devato antarāyeyyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhū evaṃ vacamāno saddheva appekkhanteyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanupassitubbho tathāpi niddakkhāya, yāvatatiyañca samanupassiyamāno santi niddaseyya, iccetaṃ kusalā no ceti niddaseyya phasindeyya. Yaṃ pana bhikkhu jānaṃ satthavāṇḍena bhikkhunā katānudhammena sandiṭṭhe adhigate sīlena saddhehi sambhuñjeyya vā saṃvateyya vā saha vā seyyaṃ kappeyya phasindeyya. Samayaduṭṭhiso pi ce evaṃ vadeyya, saddhaṃ bhikkhave vata dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yattha ime antarāyikā dhammā antarāyikā hotha bhikkhave vata, tepi devato nālaṃ antarāyeyyāti. So samayaduṭṭhiso bhikkhu evamassa vacanīyo, mā bhutto samayaduṭṭhissa evaṃ vaca, mā bhikkhave antā bhasseki, na hi sādhu bhikkhave vata appekkhānaṃ, na hi bhikkhave evaṃ vadeyya, nikkhapiya yena hotha samayaduṭṭhissa antarāyikā dhammā antarāyikā hotha bhikkhave vata, uṃsavanā tepi devato antarāyeyyāti. Evañca so samayaduṭṭhiso bhikkhu evaṃ vacamāno saddheva appekkhanteyya, Atho samaṇo diṭṭho bhikkhūhi upamattavācaniyo. Issa dekke te ahoto samaṇo diṭṭhānasīvato bhagavā tattha paṭiggītabbo. Yampice samaṇo diṭṭhaṃ labhanti bhikkhūhi cetihi vippayuttadhigatantaṃ tiṇañcāpīti nābhipīḷanāyāti. Yonābhikkhusānaṃ tattha samaṇo diṭṭhaṃ upalabbheyya vā upaṭṭhappeyya vā sammojeyya vā saha vā tiṇaṃ kappeyya bhāsiteyya. Sappāṇakavaggo dasamo. Yonābhikkhu bhikkhūhi saha dhammikaṃ vussamāno evaṃ vadeyya: Na tvāhaṃ ahoto esa samaye sikkhāpi sikkhissāmi, yāva na iyaṃ bhikkhu byassaṃ viññātaṃ pibujjhāmīti bhāsiteyya. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā iññātabbaṃ pibujjhitabbaṃ pibhinitabbaṃ iyaṃ darassāmīti. Yonābhikkhu paṭhamabhave uddesamāne evaṃ vadeyya: Kehimehi khuddānukhuddehi sikkhāpadehi uddesehi yāvajīva kukkuccāya vihiṃsāya virakkhāya saṃvattantīti sikkhāpadavibhuñjake bhāsiteyya. Yonābhikkhu anuttamaṃ paṭhamabhave uddesamāne evaṃ vadeyya: Idānīva kho ahaṃ jānāmi ayaṃ sikkhīsadhammo socagato sotāpiyāpanno anuttamaṃ uddesaṃ āgacchantīti. Isse bhikkhu iye bhikkhu nisinnabbhupaṃ iminā bhikkhunā dussikkhaṃ paṭhamabhave uddesamāne kho pana vādo bheyyo: Na ca tassa bhikkhuno iññānakaraṇā muccitāti, tattha āpatti āpanno, tattha āpatti āpanno, yathā tattha āpatti āpanno, tattha yathā āpatti āpanno tiṃsa yathādhammo kāretabbo, uddissasamoho āropitabbo, tattha āpatti, tattha te ahoto aladdhaṃ. Yantaṃ paṭhamabhave uddesamāne na sādhukaṃ aṭṭhaṅgatvā manasikaroti, idaṃ tasmā mohanake bhāsiteyya. Yonābhikkhu bhikkhussa kupito nasamano pahāraṃ dadeyya bhāsiteyya. Yonābhikkhu bhikkhussa kupito nasamano sallaṭṭhādikaṃ ukkhitteyya bhāsiteyya. Yonābhikkhu bhikkhuṃ āmudena saṅghādisesena nudanteyya bhāsiteyya. Yonābhikkhu bhikkhussa tusitā kukkuccaṃ upadaheyya, ississa mohassaṃ tiyā dhātu bhavissati, etadeva pissaṃ karitvā niyyānaṃ bhāsiteyya. Yonābhikkhu bhaṇḍanajātānaṃ kalahajātānaṃ vivādāpannānaṃ upaṭiccheteyya, yaṃ ime pissanti taṃ sossāmīti, etadeva pissaṃ karitvā niyyānaṃ bhāsiteyya. Yonābhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā pisācakiriyānadhammaṃ adeseyya bhāsiteyya. Yonābhikkhu saṅghe vinayagatthāya vuttamanāya chandaṃ datvā uṭṭhāyāsanāya abhikameyya bhāsiteyya. Yonābhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pisācakiriyānadhammaṃ adeseyya, yattha santuṭṭhā bhikkhusaṅghikaṃ lābhaṃ pariṇāmentīti bhāsiteyya. Yonābhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ patiṇṇassa puggalassa pariṇāmeyya bhāsiteyya. Sahadhammikavaggo aṭṭhamo. Yonābhikkhu reñño khattiyassa muddhābhisessassa nāgassa rājake nāgassa rājadaṇḍake pubbe abhisaṃvihito endhakīlaṃ sikkameyya bhāsiteyya. Yonābhikkhu ratanaṃ vā ratanasambandhaṃ vā aññatra issarāmaṃ vā issavātathā vā oggnāpeyya vā issarāmaṃ vā issavātathā vā oggāneyya vā oggānāpeyya vā bhāsiteyya. Ratanaṃ vā pana bhikkhunā ratanasambandhaṃ vā issarāme vā issavātathe vā oggāhetvā vā oggāpitvā vā nikkhipitabbaṃ, yassa bhavissati so harissatīti, iyaṃ daṭṭhassāmīti. Yonābhikkhu santaṃ bhikkhuṃ nābhujavigāle kāmaṃ pūjeyya, aññatra tathārūpā issayikā karaṇīyā bhāsiteyya. Yonābhikkhu aggimāyaṃ vā dandhamāyaṃ vā viṭhānamāyaṃ vā dussikaraṃ kārabheyya bhedanakaṃ bhāsiteyya. Navaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā kriyamānena atekulapātaraṃ kāretabbaṃ, duggātikulena aññatra heṭṭhimāya ṭhānīyā santikkamāya ca chedanakaṃ bhāsiteyya. Yonābhikkhu mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā kriyamānena atekulapātaraṃ kāretabbaṃ, duggātikulena aññatra duggātikulena bhāsiteyya. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kriyamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ, tadidaṃ pamāṇaṃ, dīghaso dve vidatthiyo dukkhāta vidatthiyā tiriyaṃ dīghadhaṃ dasavidatthi santikkamāya ca chedanakaṃ bhāsiteyya. Gaṇḍopacchāde pana kriyamānena pamāṇikā kāretabbā, tadidaṃ pamāṇaṃ, dīghaso chasasso vidatthiyo dukkhāta vidatthiyā tiriyaṃ dve vidatthiyo santikkamāya ca chedanakaṃ bhāsiteyya. Puttikasādikaṃ pana bhikkhunā kriyamānena pamāṇikā kāretabbā, tadidaṃ pamāṇaṃ, dīghaso cha vidatthiyo dukkhāta vidatthiyā tiriyaṃ aḍḍhateyyā santikkamāya ca chedanakaṃ bhāsiteyya. Dhammā me bhikkhu dukkaṭasukha pamāṇaṃ sūraṃ bhāgāpeyya atirekā vā cetanaṃ gabbhaseyyaṃ. Yadidaṃ dukkaṭassa dukkaṭasukha pamāṇaṃ, dīghato no vā vidatthiyo dukkaṭo vidatthiyā, tiriyañca vidatthiyo, hidaṃ dukkaṭassa dukkaṭasukha pamāṇanti. Tattha navayo navamo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dve nivutti pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante bojjhaṅge kasiñca viruddhā. Dutiyampi bojjhaṅge kasiñca viruddhā. Tatiyampi bojjhaṅge kasiñca viruddhā. Viruddhatthāyasmanto saddhammato neva bhedaṃ dhārayāmīti. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā uddiṭṭhā āgacchanti. Dhammā bhikkhu iññāṭikāya bhikkhuniyā antaraṅgaraṃ pavitthāya hatthato khānīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā tathābhikkhitavā khāyeyya vā bhuñjeyya vāti desetabbaṃ. Tena bhikkhunā kareyyaṃ vutto dhammaṃ abhisamedabbaṃ yaṃ pāṭidesanīyantaṃ bhikkhūnti. Bhikkhū paneva kulesu nimantitā bhuñjanti, tatra sitā bhikkhunī vodacamānā rūpāpitā hoti. Idha dhūpaṃ detha, idha odanaṃ dethāti. Tehi bhikkhūhi na tā bhikkhunī abbhakāpetabbā, paccagatā vā vineyya vā bhikkhū bhuñjantīti. Ekassāpi ce bhikkhunio nādhipateyassaṃ bhikkhuniyaṃ abbhakāpetuṃ, paccagatā vā vineyya vā bhikkhū bhuñjantīti nivedetabbaṃ. Tehi bhikkhūhi kareyyaṃ vutto dhammaṃ abhisamātabbaṃ yaṃ pāṭidesanīyantaṃ bhikkhūnti. Yāni kho pana tāni sikkhāsamaddāni kulāni, yo pana bhikkhu sikkhāsamaddesu kulesu pubbe nimantito agilāno khānīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā tathābhikkhitavā khāyeyya vā bhuñjeyya vāti desetabbaṃ. Tena bhikkhunā kareyyaṃ vutto dhammaṃ abhisamātabbaṃ yaṃ pāṭidesanīyantaṃ bhikkhūnti. Yāni kho pana tāni veyyākaraṇāni senāsanāni ca sikkhāsamaddāni chambhitabyāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu pubbe aggitaṃ vikkhittaṃ khānīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā issarāme ca tathābhikkhitavā agilāno khāyeyya vā bhuñjeyya vāti desetabbaṃ. Tena bhikkhunā kareyyaṃ vutto dhammaṃ abhisamātabbaṃ yaṃ pāṭidesanīyantaṃ bhikkhūnti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Tatthāyasmante bojjhaṅge kasiñca viruddhā. Dutiyampi bojjhaṅge kasiñca viruddhā. Tatiyampi bojjhaṅge kasiñca viruddhā. Viruddhatthāyasmanto saddhammato neva bhedaṃ dhārayāmīti. Ime kho panāyasmanto sekhiyā dhammā uddiṭṭhā āgacchanti. Parimantananivātitāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimantanaṃ paripūresāmīti sikkhā karaṇīyā. Supparissanno antarāgāre gamessāmīti sikkhā karaṇīyā. Supparissanno antarāgāre niṭṭhitessāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antarāgāre gamessāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antarāgāre niṭṭhitessāmīti sikkhā karaṇīyā. Ukkhittacakkhu antarāgāre gamessāmīti sikkhā karaṇīyā. Ukkhittacakkhu antarāgāre niṭṭhitessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakkāya antarāgāre gamessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakkāya antarāgāre niṭṭhitessāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimantanavaggo paṭhamo. Na uccahikāya antarāgāre gamessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na uccahikāya antarāgāre niṭṭhitessāmīti sikkhā karaṇīyā. Appasaddo antarāgāre gamessāmīti sikkhā karaṇīyā. Appasaddo antarāgāre niṭṭhitessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyapacchallaka antarāgāre gamessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyapacchallaka antarāgāre niṭṭhitessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhupacchallaka antarāgāre gamessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhupacchallaka antarāgāre niṭṭhitessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsapacchallaka antarāgāre gamessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsapacchallaka antarāgāre niṭṭhitessāmīti sikkhā karaṇīyā. Uccahikavaggo dutiyo. Na khambhakato antarāgāre gamessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na khambhakato antarāgāre niṭṭhitessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ubbhummito antarāgāre gamessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ubbhummito antarāgāre niṭṭhitessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ubbhutikāya antarāgāre gamessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sallatikāya antarāgāre niṭṭhitessāmīti sikkhā karaṇīyā. Paccakkhessampica passaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Passaseññīpica passaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Tamasokampica passaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Tamaseññampica passaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Khambhakatavaggo tatiyo. Paccakkhessampica passaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Passaseññīpica passaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sapadānampica passaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Tamasokampica passaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sūpakato madaññopica passaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā bhojanaṃ vā odanena visañjissāmīti yogamatthaṃ upādāyāti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā odanaṃ vā agilāno taṇhakkhayā viññāpetvā bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjhānaseññīpica passaṃ olokissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na atimañcaṃ kabaḷaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimantanālopaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Paccakkhesavaggo catuttho. Na nātikāve mukhadvāraṃ pūretāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bhuñjamānā saddhāhassā mukhe pakkhipetāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sakaḷena mukhena byāharetāmīti sikkhā karaṇīyā. Na piṇḍukkhekkaṃ bhuñjetāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kabaḷāvacchedakaṃ bhuñjetāmīti sikkhā karaṇīyā. Na vā gandhaghataṃ bhuñjetāmīti sikkhā karaṇīyā. Na daṇḍelotakaṃ bhuñjetāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sitavaggatakaṃ bhuñjetāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sevanissarakaṃ bhuñjetāmīti sikkhā karaṇīyā. Na siripughgatakaṃ bhuñjetāmīti sikkhā karaṇīyā. Kabaḷāvaggo bhiṃsamo. Na surusurughataṃ bhuñjetāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthanillekhaṃ bhuñjetāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pādanillekhaṃ bhuñjetāmīti sikkhā karaṇīyā. Na uddhanillekhaṃ bhuñjetāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sāmisena hatthena pānīyathālakaṃ pagihetāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sasitthakaṃ pacchato anantaraghare chaḍḍetāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sattappāṇesa aginassa dhammaṃ desetāmīti sikkhā karaṇīyā. Na dantappāṇesa aginassa dhammaṃ desetāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthapāṇesa aginassa dhammaṃ desetāmīti sikkhā karaṇīyā. Na āvudhappāṇesa aginassa dhammaṃ desetāmīti sikkhā karaṇīyā. Surusuruvaggo sattho. Na pādukāruḷhassa aginassa dhammaṃ desetāmīti sikkhā karaṇīyā. Na uppannāruḷhassa agilānassa dhammaṃ desetāmīti sikkhā karaṇīyā. Na yānagatassa aginassa dhammaṃ desetāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sayanagatassa aginassa dhammaṃ desetāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāya nisinnassa aginassa dhammaṃ desetāmīti sikkhā karaṇīyā. Na veṭhitasīsassa aginassa dhammaṃ desetāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhuṇṭitasīsassa aginassa dhammaṃ desetāmīti sikkhā karaṇīyā. Na chamāya nisīdetva āsane nisinnassa aginassa dhammaṃ desetāmīti sikkhā karaṇīyā. Na nīce āsane nisīdetva ucce āsane nisinnassa aginassa dhammaṃ desetāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ṭhito nisinnassa aginassa dhammaṃ desetāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pacchato gacchanto purato gacchantassa aginassa dhammaṃ desetāmīti sikkhā karaṇīyā. Na uppathena gacchanto pathena gacchantassa aginassa dhammaṃ desetāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ṭhito agilāno ujjhānaṃ vā paccaṃ vā karetāmīti sikkhā karaṇīyā. Na harite agilāno ujjhānaṃ vā paccaṃ vā kīlaṃ vā karetāmīti sikkhā karaṇīyā. Na udake agilāno ujjhānaṃ vā paccaṃ vā kīlaṃ vā karetāmīti sikkhā karaṇīyā. Pādukāruḷhaggo sattamo. Uddiṭṭhākāyasmanto tibhiyādhammā. Tathāyasmanti pucchāmi, kaccitthapi dossā? Dutiyampi pucchāmi, kaccitthapi dossā? Tatiyampi pucchāmi, kaccitthapi dossā? Pidossatthāyasmanto sattamanto me evametaṃ dhārayāmīti. Ime kho panāyasmanto satta ādhigghānasamatthā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ ādhigghānānaṃ samatthāya upasamāya samukhaviriyo dātabbo, sativiriyo dātabbo, amūḷhaviriyo dātabbo, pariññāya dhāretabbaṃ. Yebhuyya sikkhā sattā bhāveyya, sikkhā tena vuḍḍhāya hoti. Uddiṭṭhākāyasmanto sattādhigghānasamatthā dhammā. Tatthāyasmanti pucchāmi, kaccitthapi dossā? Dutiyampi pucchāmi, kaccitthapi dossā? Tatiyampi pucchāmi, kaccitthapi dossā? Pidossatthāyasmanto sattamanto me evametaṃ dhārayāmīti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto nidānā, uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā, uddiṭṭhā terasa saṅghādisesā dhammā, uddiṭṭhā dve aniyatā dhammā, uddiṭṭhā tiṃsa naisaggiyā pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā dve duvuttī pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā cattāro pāṭidesanīyā dhammā, uddiṭṭhā sekhiyā dhammā, uddiṭṭhā sattādhigghānasamatthā dhammā. Ekaṃ satta pavāso dukkhaghātaṃ satta byāpannaṃ anattamāsaṃ, iccekaṃ satta pavāso anattamāsaṃ uddesaṃ āgacchatīti. Tattha sabbehi eva samaggāhi sammodamānehi vivaḍḍhamānehi sikkhitabbanti. Bhikkhupaṭimokkhaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu. Idaṃ me puññaṃ nibbānassa paccayo hotu. Mama puññabhāgaṃ sabbasattānaṃ bhājemi. Ye sabbe me samaṃ puññabhāgaṃ labhantu. Sādhu.